наші витвори ve прощальне солашне випуск. Просимо це, żeby czytali błogosławia naszą familią i w swojej zemskiej drodze. Pozacenisimy też chwilę chleb. Chleb najważniejszy dar, żeby my nigdy nie ostali głodni. Zawdzięczamy to ciężka woda naszych wysłów. Prosimy za te, co mają mało chleba, żeby im stikały na stole. Kwiaty. Symbol piękna i dobra. Niech te kwiaty bywają radość w nasze serca. Niech napomnają nas nadzieją, niech powstrzymają miłość i interesy. Żółt pięci urost na drzewa i krzak naszych wyrobów i na pola. Szlachetny święty dom wyjść, co domają Gospod i znów na naszych storoczach. Żółt chrobete ścioły wyrobów. Niech te zapowiedzą zdanie nam złodziejstwa radości. Cień my przyniesiemy do swoich dzieci, kul dobrych ucieczek. Chleb były nasz